Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Ali Murtado Gadget. Di video kali ini aku kedatangan sebuah paket dari Rexus ID. Terima kasih buat Rexus yang sudah ngirimin sebuah mechanical gaming keyboard. Ini adalah salah satu mechanical gaming keyboard dari Rexus yang harganya murah, value for money guys. Biasanya kan harganya jutaan ya. Ini nggak sampai jutaan, bahkan di bawah 500 ribuan. Dan mechanical tentunya ya. Kita akan bahas keyboard yang satu ini dan kita akan unboxing ya, seperti apa aja yang kita dapatkan di dalam boxnya. Sebelum kita lanjutkan, ada baiknya teman-teman subscribe dulu channel ini, like videonya jika kalian suka, dan juga share jika videonya bermanfaat. Kita lanjutkan setelah yang satu ini. Mungkin teman-teman tahu kan, nah di sini aku pakai Rexus juga, kursi ya kan, terus headset juga ada Rexus, bahkan TWS Rexus juga aku udah pakai ya. Sebenarnya variannya itu ada dua macam ya yang teman-teman bisa pilih dari MX9. Ada MX9 yang puding ya. Jadi puding itu di tombolnya itu setengah putih, setengah jelly gitu ya. Dari boxnya kita lihat dulu langsung dari boxnya ya, dari bagian depan itu seperti ini guys. Di sini ada gambarnya nih, warnanya putih ya, sesuai dengan yang ada di dalam tuh warnanya putih. Tapi untuk varian warnanya teman-teman bisa pilih 4 model warna yang disiapkan oleh Rexus. Ada warna hitam, putih, ada warna pink, dan ada warna agak biru muda gitu ya. Karakternya itu agak slashy gitu warnanya ya. Jadi nggak terlalu hard gitu ya. Kita baca-baca dulu RGB LED light ya. Jadi RGB light punya 16,8 juta warna ya. Dia menggunakan removable switch dari OTEMU ya. Jadi OTEMU tuh ada yang warna biru, ada yang warna merah, dan kecepatannya beda-beda. Milisecondnya itu mungkin 0,1 lebih cepat yang warna biru kalau nggak salah sih ya. Teman-teman bisa cari di websitenya sendiri. Nah terus selain itu di sini ada bonus 4 switch ya. Ada logo Rexus, di samping juga ada Legionnaire, dan di sini juga sama. Terus di sini ada handle ya untuk bawa kemana-mana, ini enak banget sih. Dan logo kebesaran Rexus di bagian sini. Di bagian sini ada keterangannya bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Wow, jadi resmi ya untuk Rexus ya. So aku rekomendasiin sih buat teman-teman membeli Rexus. Kita lihat ya, untuk tipe keyboardnya dia pakai keyboard mechanical ya. Jumlah tombolnya itu ada 87 tombol ya, yang bisa memanjakan tangan teman-teman. Dan ini fiturnya sudah anti ghosting ya untuk semua tombolnya. Lalu jenis tombolnya itu ya sudah jelas mechanical ya. Terus tipe konektornya USB V 2.0. Masih 2.0 tapi nggak masalah. Ini keyboard guys, ini keyboard nggak masalah ya. Mau 2.0 nggak masalah. Lanjut lagi, stabilitas kliknya itu bisa 50 juta kali ya. Capek tuh udah tangan kamu ya. Lanjut di kecepatan responnya, dia 1 milisecond. Keycapnya itu molding 2 warna, terus LED-nya itu 13 mode warna. Ada 13 atau 14 mode warna. Aku malah, oh berarti yang satu mode itu mode nggak dihitung lah ya. Jadi kalau teman-teman tuh bisa pilih 8 mode warna kalau pakai tombol shortcut ya. FN plus insert itu bisa ganti-ganti warna LED-nya. Terus teman-teman juga bisa ganti dengan aplikasi yang teman-teman bisa download di situs resminya Rexus. Wah, kok udah paham banget? Ya udah dong. Sebenarnya ini udah tak buka sih ya. Tapi nanti tak buka dapat apa aja di dalamnya. Materialnya plastik ABS ya. Panjang kabelnya 1,8 meter. Berat bersihnya itu 750 ya. Dimensinya, terus suhu operasionalnya, wow keterangannya banyak banget di sini. Kalau tak baca nanti habis waktunya ya. Oke, setelah dimarahin YouTube nanti lama-lama kan. Enaknya kita buka aja ya. Kita buka dari sini guys. Sep. Nah seperti ini kalau kita buka apa aja yang kita dapetin di dalamnya. Brother, pertama kita dapetin kartu garansi produknya. Wow. Buku manual ya, buku manual, dan di sini di-scan untuk mendaftarkan garansinya. Lanjut kita dapat keycap ya, 4 buah, dan juga alat untuk nyongkelnya ya, key pull ya, ataupun switch pull ya, namanya switch pull. Lanjut di sini kita langsung kita lihat aja, wow mantap nih. Jadi aman kalau packaging kayak gini ya, nggak bakalan hancur nih, walaupun kelempar-lempar sama kurir ya. Oke, habis ya udahan ya. Kita buka sekarang dapat apa aja. Nah, dapat seperti ini busa, dilapisi busa. Langsung kita buka aja ya. Mantep bos, mantep nih ya. Jadi seperti ini guys, warnanya putih. Terus desain tombolnya, kalau teman-teman bisa lihat dari situ ya, ini desain tombolnya. Jadi
Yang sebelah sini agak naik ya, sebelah sini juga naik ke belakang. Jadi ergonomik banget nih. Kalau menurutku sih ya, kalau menurut kamu ya nggak tahu aku. Nah, tombolnya itu bisa dicabut juga ya. Setelah itu ini dia kabelnya yang panjangnya 1,8 meter. Ya di sini ada tulisannya Rexus ya. Terus apalagi ada tombol shortcutnya ternyata ya. Ini shortcut untuk musik ya. Musik, terus ada volume up and down. Jadi tinggal pencet Fn plus ini ya. Kalau enggak ini untuk memberhentikan musik, press next, dan juga untuk jeda, untuk email, untuk internet, dan juga ada tombol untuk komputer dan juga ada untuk kalkulator. Wow, lengkap banget guys. Nah ini dia untuk si Rexus. Dan aku mungkin nggak bakalan nyolokin ya, karena kita unboxing dan kita bicarain aja ya sebenarnya. Kalau nanti teman-teman penasaran, teman-teman harus beli sendiri ya. Dan sudah aku siapin link belinya di bawah ya. Kita lihat dari bagian belakang. Ini juga ada jinjingannya ya. Jadi bisa lebih tinggi kalau teman-teman pengen yang lebih tinggi di bagian depan ya. Dan di sini ada baut-bautnya di bagian sini guys. Di bagian bodinya tuh ada bautnya kecil kelihatan kan ya dari sini. Terus untuk settingan daripada Rexus ini, teman-teman nggak perlu khawatir ya. Kalau misalkan habis dicabut model LED-nya udah teman-teman setting sesuai dengan preset yang teman-teman suka. Tapi ternyata nanti dicabut atau dimatiin atau dirubah atau gimana ya. Nah nanti pas dicolokin itu udah nyimpen ya. Karena dia punya memori guys. Untuk memorinya tuh 68 KB. Nah itu dia, kita coba angkat dulu ya. Nah ini dia. Jadi mechanical gaming keyboard dari Rexus bos. Nah seperti ini kira-kira di dalamnya. Ya seperti itu. Untuk banyak tombolnya ada segitu banyak ya. Ada 86 switch ya di sini yang bisa teman-teman temui. So, menurutku ini worth it karena apa? Dia sudah anti ghosting, enak dipakainya. Dari materialnya menurutku juga kelihatan solid. Beratnya kan hampir sekilo ya guys ya. Dikit lagi udah sekilo ya. Pokoknya udah kelihatan solid banget lah. Dan buat teman-teman juga yang pengen beliin covernya ini juga ada. Oke, jadi kira-kira itu ya untuk review daripada Legionnaire MX-9 dari Rexus ini. Kalau teman-teman berminat bisa langsung beli aja ya. Teman-teman bisa beli di marketplace. Menurutku ini worth it dan recommended di harga di bawah 500 ribuan. Tapi kalau teman-teman pengen cepet tuh di deskripsi udah aku siapin link belinya dan juga di komentar paling atas ya. Oke, mudah-mudahan review ini bermanfaat dan buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu channel ini, like videonya jika kalian suka dan tinggalkan komentar Anda apa yang harus aku lakukan dengan si keyboard ini ya. Dan terima kasih buat Rexus yang sudah ngirimin keyboardnya. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Dan ini aku suka, nice. Kita ketemu di video selanjutnya. Terima kasih buat yang sudah nonton video ini sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.